Hnub no ces yog hnub kawg los hnub uas peb yuav coj kuv txiv mus zais lawm na. Yog hnub sam sab rau kuv txiv os, ces kuv yuav coj nej mus saib kuv txiv cov tsiaj uas peb tua rau kuv txiv na, es peb sawv daws mus saib ua ke os. Hnub no ces yog hnub tim 28 lub 11 hlis ntuj xyoo 2020 os. Ces saib khaub ncaws ces tsaus ntuj ib tog los mus os. Nej sawv tos txog thaum twg? Cov pas muab coj los tso pem no thiab li pas. Kwv nqaij. Nej cov tsw kab na, ib ob leeg mus txiav mus coj, nej rau mov tod. Tub khov lauj, tau yaj tom no lauj. Tej niag kub li no. Tej niag kub li no. Tau yaj lauj. Thiab kom pov nuam ne, muab hais na. Pov nuam thiab tias ib tug yog pov nuam ne. Muab rau pov. Maj mam na, ib pliag tau nrab rau daim los hauv nej rho saib na. Maj mam na, ib pliag ces rab tau daim rau hauv koj rho saib na. Tus tib teg xwb. Tam sim no ces cov kwv tij neej tsa sawv daws tab tom sam sim coj kuv txiv mus rau tim kuv txiv lub tsev na. Sawv daws sib pab ua zom zaws coj kuv txiv lub cev coj mus faus rau nruab av lawm tiag tiag os. Zaum no ces yog zaum kawg nkaus uas yus pom yus txiv lawm xwb. Txij no mus ces yuav tsis pom yus txiv ib zaug ntxiv li lawm. Qhov ntawm no mus rau tim kuv txiv lub ntxa ces kuj tsis deb thiab na, los mam li ob lav tawm kev thiab xwb os, kuj tsis deb thiab ces kuj muab rau ntawm lub log no ces sawv daws maj mam sib hwj xwb, thauj kev tsheb thiab xwb ces sawv daws maj mam sib hwj mus xwb ces ib pliag xwb ces twb txog lawm thiab os. Cov kwv tij sawv daws kuj coob coob sib pab ua zom zaws li no thiab. Kuj yog ib qho tias tu tu siab kawg nkaus los kuj ho zoo siab tias kuj muaj cov kwv tij siab zoo zoo sawv daws ho sib pab ua zom zaws thiab. Zaum no ces tsis yog toj roob hauv pes quas lawm, nws yog av luaj quas, yus txoj kev txiv tub tu nrho lawm tiag tiag. Txij no mus ces yuav mus nrhiav tsis pom yus txiv nyob qhov twg li lawm. Yav tag los yus nyob deb deb, yus hu xov tooj los los yus tseem hnov yus txiv lub suab. Zaum no ces yus txiv ploj ntais hauv lub ntiaj teb no mus lawm, yus txawm yuav hu xov tooj mus nug mus nrhiav qhov twg los tsis pom yus txiv, tsis hnov yus txiv lub suab los teb yus li yav tag los lawm. Ces yuav mus tiag tiag li lawm lauj, kuv txiv, zaum no yuav mus nrhiav koj rau qhov twg, es yuav ua li cas nco koj, mus pes tsawg xyoo es thiaj li yuav ploj txoj kev nco koj kuv txiv. Zaum no ntshe kuv txiv yuav mus tiag tiag, ntshe kuv txiv yuav mus pw tij muaj nti rau hauv qab av kuv txiv. Txij no mus ces yuav quaj hu ntsia ntsoov ntuj los ntshe yuav tsis pom kuv txiv nyob qhov twg li lawm. Zaum no ces yuav tag nrho ib sim neej txoj kev txiv tub yuav los tu nrho hnub no kuv txiv, ntshe yuav tsis hnov kuv txiv lub suab hu, yuav tsis pom kuv txiv lub ntsej muag ib zaug li lawm. Txoj kev nco, txoj kev tu siab es yuav mob siab nco kuv txiv mus pes tsawg niaj pes tsawg xyoo os kuv txiv. Hauv peb lub tsev nyob ntsiag to kom nruab twg lawm. Kaj ntug liaj txoog qaib qua tshum tshawv, pab lub caij sawv liaj txhua txhua tag kis. Tsis pom sawv ncig, tsis hnov kuv txiv hais lus.